Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 288-ҩык. Урҭ рахьтә 89-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 155-ҩык. 15-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит, иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Урыстәыла афымцамч аминистр ихаҭыԥуаҩ Евгени Грабчаки Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани реиԥылараҿы ирылацәажәеит ҳтәыла фымца лашарала аиқәыршәара иадҳәалоу азҵаарақәа. Иашәгәалаҳаршәоит, 2021 шықәсазы ишазгәаҭоу Егрытәи афымцатә станциа амаругақәа реиҭашьақәыргылара. Аиԥылараҿы ҳтәыла афымцамч иаҵанакуа аобиектқәа рҿы Урыстәылатәи аекспертцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рылҵшәақәа аарԥшын. Абарҭ зегьы хшыҩзышьҭра рзуны, афымца лашаратә маругақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы аус нагӡатәқәа азгәаҭахоит. Жьҭаарамза 21 инаркны амаинингқәа Аԥсныҟа раагара аанкылахоит. Уи аҩыза ақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара. Абри азы адырра ҟанаҵоит Амшын Еиқәа фымцамч амаинингқәа аҿазкхьоу, мамзаргьы згәы иҭоу Амшын Еиқәа фымцамч ааглыхра техникатә ҟәшахьы иадҵаалароуп. Имҩаԥгахо агәаҭарақәа раан иаарԥшхо ашәҟәы иҭагалам амаинингқәа зынӡа иаҿыххоит. Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан инақәыршәаны иарбоу аԥҟарақәа ирықәымныҟәаз русқәа изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь инашьҭхоит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥҵоуижьҭеи 28 шықәса ҵит. Жьҭаарамза 11 аԥсуа арра ашьақәгылара иамшуп. Уи аҭоурых Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иадҳәалоуп. Усҟан иаԥҵаз ҳаибашьцәа ргәыԥқәа рыла анаҩс ишьақәгылеит иахьатәи ар. Убри аахыс жьҭаара 11 рзы ар рныҳәамш азгәарҭоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шьыжьнаҵы атәылахьчара аминистрра анапхгареи аруааи ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥшьбатәи амш аҽны, август 18, 1992 шықәсазы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум Владислав Арӡынба инапхгарала аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә еилак аиҿкаараз аусԥҟа аднакылеит. Аԥсны ахьчаразы амчра зегь ари аилак анапы ианҵан. Жьҭаарамза 2, 1992 шықәсазы аԥсуаа Гагра ақалақь ҭадырцәит. Жьҭаара 6 рзы Гагра араион ахы иақәиҭтәын. Ар реиҿкаара хықәкыс иҟаҵаны жьҭаарамза 11, 1992 шықәсазы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум Аԥсны атәылахьчара аминистрреи аштаб хадеи реиҿкаараз аусԥҟа аднакылеит. Владимир Аршба, Султан Сасналиев, Дбар, Сергеи Платон-иԥа, Владислав Григори-иԥа рыла еиҿкаан, официалла уже ишахәҭоу ала арымчқәа аштаб ҟаҵан, аиҳабыра, аиҵбыра ишахәҭоу ала иҩшан, избанзар аибашьра аҟны арымчқәа рҟны аиҳаби аиҵби аныҟам узеибашьӡом. Ус иахәҭоуп, дисциплина ыҟазар. Аԥсны атәылахьчара аминистр инапынҵақәа рынагӡара идҵан аполковник Владимир Аршба, анаҩс Москватәи аиқәшаҳаҭрақәа рнапаҵаҩра ашьҭахь иара Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩс дҟаҵан, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабыс Султан Сасналиев. Аруаа анысит имариамыз амҩа, урҭ рлагала рацәоуп ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵараҿы ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аполковник Лизберт Пацхороглы. Хымԥада, уи ада ԥсыхәа амаӡамызт, избан акәзар, атәылахьчара аминистрра ада ус, иашьарыла, ҩызарыла аиааира агара уадаҩуп, избанзар, адҵа рыҭаны ауаа анургылалак, еиҳабы егьи еиҵбы иналухлак, рус, адҵа роуны ианыҟалалак, аманшәаларак ҟалон, аиааирагьы шыжәбо еиԥш, аиааирагьы ҳнапахьы иааҳгоит анаҩсан, уи зегь зыбзоуроу, нас аԥхьатәи аминистррагьы ицәа аиҳабацәа иахагылаз рус иашаны имҩаԥыргеит ҳәа агәаанагара сымоуп, иахьагьы убри ныҟәгалатәуп, хымԥада. Аԥсны арбџьармчқәа еиҿкаан аԥсуа жәлар аӷа иҿагылан рыԥсадгьыл анырыхьчоз аамҭазы. Иуадаҩыз ашықәсқәа раан дара иаадырԥшит аӷәӷәареи ачҳареи, уи иалҵшәахеит аҵыхәтәан игаз аиааирагьы. Еснагь еиԥш, иахьагьы Аԥсны арбџьармчқәа аԥсадгьыл рыхьчоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 9 рзы Гәдоуҭатәи агоспиталь ахь ицеит Аҟәатәи амедицинатә коллеџь аҟынтәи даҽа гәыԥк астудентцәа. Ковид-центр аҿы ацхыраара ҟазҵо аволонтиорцәа есыҽны рҽырыԥсахлоит. Уи азы ишьақәыргылоуп агәыԥқәа ԥшьба. Гәыԥк аҿы ааҩык астудентцәа ыҟоуп. Дара агоспиталь аҿы аус зуа аҳақьымцәа ирыцхраалоит. Актәи агәыԥ амза 1 инаркны, хәҩык аус руеит, иаҳа иахьшәарҭа ҳәа иҟоу аҿы. Даҽа хҩык уиаҟара иахьшәарҭам ируеит. Ԥшь-гәыԥк еиҿкааны иҳамоуп. Актәи агәыԥ иахьа ашьжьымҭан ааҩык астудентцәа ирыҭаны иахәҭоу раҳәаны убыс ҳааит. Иахьа иаҳгаз ааҩык астудентцәа уаҵәы ашьыжь асааҭ 9-нӡа уа аус рулоит. Ацхыраара ҟарҵоит. Уаҵәы ашьжьымҭан асааҭ 9 рзы даҽа ааҩык наҳамгои? Инаҳгаз уа инарыҭаны, еихшаны уа дара рнапы иануп, уа ибзианы аус руеит, Ҵкәиа лҿы. Ҳара егьырҭ арахь иҳаман ҳаауеит астудентцәа. Уажәы ани красная зона ҳәа иҟоу аҿы иҟақәам, ус рҳәеит, медиашьцәас. Иара уи адагьы, медиашьцәас адагьы, иаҳҳәап, џьара акы ахәшәқәа акәалаԥқәа ирҭаҵатәума, ирыхшатәума, ак шьҭыхтәума, аҳақьым илыцхраатәума, ачымазцәа анахь-арахь еиуеиԥшым ыҟами. Арҭ астудентцәа, сгәы иаанагоит, абри аморалтә азин рымаӡам, мамоу, ари ҟаҳҵаӡом, ари ҟаҳҵаӡом ҳәа аҳәара, дара рхала агәаҳәара даргьы ирымоуп, ҳаргьы ирылаҳааӡо убриоуп, иаҭаху ацхыраара ҟарҵароуп. Очамчыра араион аҟны ихацыркуп амармалташьтә птәы анырҵәаразы аусурақәа. Уажәазы араион иалсуа ареспубликатә мҩаду хада аганқәа рҟны ахәшә карҭәоит. Анаҩс иазгәаҭоуп ас еиԥш иҟоу аусурақәа рымҩаԥгара араион ақыҭақәа рҿгьы. Араион ахадара аекономикеи ақыҭанхамҩеи азԥхьагәаҭареи русбарҭа ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, русура еиҵазырхо ҳәа акагьы рымам. Ақыҭанхамҩа аминистрра иахәҭоу ахәшәқәа рыла еиқәнаршәоит. Ахәшә ақәҭәаразы иадгылоуп амашьына-технологиатә станциа атракторқәа. Иахьатәи аусурақәа ирылагаанӡа ааԥынра инаркны ахәаҷа маҷ рнырҵәаразы аамҭа-аамҭала ахәшә карҭәон. Ақыҭақәа рхадацәа иҟарҵо аҳәарақәа инарықәыршәаны атехника рышьҭуан анхацәа рышҟагьы. Ԥшьымз ҵуеит, иахьа уажәраанӡагьы ахәшәтәрақәа ҳарҿуп, ақыҭақәа рахь, ақыҭа аиҳабацәа азаиавкақәа шыҟарҵо еиԥш, МТС ахьгьы иадҵаалон, ҳаргьы ақыҭанхамҩа аҟәшахьгьы ҳзасуан, ҳажәа еилаҵаны, ақыҭақәа ра ирылаҵаны, атракторқәа абри афигара, американская бабочка ҳәа зышьҭоу, убарҭ рҿагыланы ахәшә ақәҭәара, ахимикатқәа рыла ақыҭақәа, абаҳчақәа рҟны аусурақәа амҩаԥгара иахьа уажәраанӡагьы ҳаҿуп. Ари аԥхарра иоуа аҭагалара, хәылбыҽхала ахьшәашәара ицәырҵыз инамаданы, афигарақәа аҩнқәа ауааԥсыра абна илҵны аҽԥхьакрақәа рахь идәықәлеит. Инамаданы иахьагьы, жәбоит, абраҟа ҳахьгылоу амҩаду аҟныгьы абна илҵны ақәаҷамаҷақәа рны аара иаҿуп. Иахьагьы ус руеит атехника. Аҳа иалху ашәырӡы, абас ахьӡын ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩнаҟны имҩаԥысыз ахәыҷтәы сахьаҭыхратә конкурс. Иара Фазиль Искандер афбатәи ифестиваль «Ауаҩы игыларҭа» аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан. Аусмҩаԥгатә иаҭааит афестиваль акураторцәа Шьазина Агарԥҳа, Ельвира Арсалиаԥҳа, иара убас Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Абри аицлабралагьы ихдыркәшеит хымш имҩаԥысуаз афестиваль «Ауаҩы игыларҭа». Ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩнашҭаҿы аҵлақәа рымҵан ҭагалантәи амш азы ахәыҷқәа аҭыхра иаҿуп. Ари аҭыԥ машәыршақә иалхым, араҟоуп иахьазҳауа Фазиль иҳа ҳәа изышьҭоу аҵла. Ахәыҷқәа еицырдыруа ашәҟәыҩҩы иажәабжьқәа рцикл «Чик ихәыҷра» амотивқәа рыла асахьа ҭырхуеит. Сара ара иҭысхуеит Чик акәты шикуа. Ара иҟоуп ажәҩан, Чик, акәты, ашьац. Сара даараӡа исгәаԥхоит Фазиль Искандер иҩымҭақәа, уа иҟоуп анашанақәеи абзазаратәқәеи, насгьы ирацәаны алакәқәа, абзиеи ацәгьеи ирызку. Сара абри зегь реиҳа бзиа избоит. Асахьаҭыхратә еицлабра «Аҳа иалху ашәырӡы» иалахәыз ахәыҷқәа досу идунеихәаԥшышьа ишазааигәоу, ргәы иақәшәо аԥшшәқәа алхны рҽазыршәон, ирзыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны русумҭақәа рхыркәшара. Сара ара иҭысхит аҽи ауаҩи. Ари Чик иоуп. Сара асахьаҭыхра бзиа избоит. Есышықәса ари аицлабра иалахәу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, аха сынтәа акәзар, ҳтәылаҿы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа хшыҩзышьҭра азуны, аусмҩаԥгатә иадыԥхьалан еиҳа имаҷны алахәылацәа. Дара асоциалтә дистанциа рыбжьаҵаны акәын ишҭыхуаз, рааигәара игылан антисептик. Аицлабра иалахәын ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩнаҟны иаарту аҿыханҵа асекциаҿы аҵара зҵо, убасгьы Аҟәа ақалақь ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школ аномер 1, ашкол «Алашара», астудиақәа «Сальвадор», насгьы «Артист Лофт» рҟынтәи ахәыҷқәа. Иахьатәи аицлабраҿы иалахәуп 16-ҩык. Урҭ ирыман алшара Фазиль Искандер иҩымҭа «Чықь ихәыҷра» аҟынтә иргарц ажәабжь иаԥхьарц, убри ажәабжь иақәнаго асахьа ҭырхуеит. Ари аицлабра хықәкы хадас иамоуп Фазиль Искандер иҩымҭақәа аҿар рҿы аларҵәара. Аицлабра иазалхыз аамҭа анынҵәа, аӡбаҩцәа аусумҭақәа зегьы ирыхәаԥшит, анаҩс аҿыханҵа, адекоративтә знеишьа уҳәа аноминациақәа рҿы зҽалызкааз ахәыҷқәа рнапаҿы ирыҭан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Аԥхьахәтә ҭыԥқәа ртәы ҳҳәозар, ахԥатәи аҭыԥ игеит Лука Гәлариа, аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Амина Геворкиан, актәи Злата Багненко. Ари асахьаҭыхратә еицлабра хәышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уи ахықәкы хадақәа ируакуп еиҵагылоу аҿар Фазиль Искандер ирҿиаратә ҭынха агәыбылра адыркра. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша амш бзиоуп, амҽыша ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 13, 18, аҽынла 20, 25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.